Berbaloikah tukar duit raya anak menjadi emas? Apa pandangan puan? Berbaloi ke tidak kita tukar duit raya jadi emas? Of course, jawapan dia definitely berbaloi. Tapi sebelum kita cerita pasal simpanan ataupun duit raya anak jadi emas ni sebenarnya, kita kena faham kenapa. Okay, bagi saya, it's more about saving sebenarnya, long term saving. Okay, kita throwback ataupun kita flashback balik. Masa kita muda-muda dulu. Siapa yang memang dari kecil mak ayah ada buat simpanan tu bersatuah nama dia. Okay, sebab bagi saya, untuk saya yang kelahiran 90-an ni, saya rasa kesedaran kewangan at least lah among my circle memang tak tinggi. Jadi memang kita tak ada langsung saving long term daripada kecil dan duit raya saya sampai sekarang saya tak tahu pergi mana. Okay, saya ingat duit raya abang saya dia ada beli skuter lah RM200 masa tu. Wah, memang mahal dulu. 200 tu besar tu dulu. Okay, so bila kita cakap pasal saving long term untuk anak ni kan, kita tengok balik masa kecil dulu kan. Saya cerita juga ini actually berkait rapat dengan saya punya personal experience lah. Saya cerita pengalaman saya tapi saya rasa ni relatable juga dengan ramai orang. Bagi siapa yang tak ada simpanan masa kecil, perasan tak masa kita kecil dulu, kita sangat-sangat susah yang level kalau kita nak belajar pun, kita perlukan bantuan. Ada bantuan RMT, ada bantuan buku teks and then bila kita nak join aktiviti pun terhad. Saya personally, sebab saya seorang yang aktif daripada kecil, memang saya ada limitation. Sedih lah juga kan, nak join aktiviti sekolah kena bayar, tak mampu. Sebabnya parents tak ada awareness pasal kewangan, jadi kita memang tak ada saving untuk pendidikan. Okay, mak ayah saya ada saving tapi untuk anak-anak ni pendidikan ni memang tak ada, orang kata apa, tak ada kesedaran lah. Sebab dulu bukan zaman social media jadi akses untuk dapatkan ilmu tu a bit tough lah, sedikit susah. Bila kita nak belajar, kita kena harapkan bantuan. Lepas tu bila kita nak pergi tuition, saya personally, saya memang tak mampu nak pergi tuition. Mak ayah saya tak mampu nak tanggung. Jadi semua self-learn. Okay, memang harapkan sekolah saja, join aktiviti sekolah, tempat sohor sebab tak ada saving tu and then nak sambung belajar. Sambung belajar ni saya rasa paling orang kata apa, paling obvious lah. Dulu saya belajar dekat PJ tau. So area PJ ni area elite lah. Kelas saya Alhamdulillah saya join dengan geng-geng elite. Tapi dalam ramai-ramai geng elit tu saya paling susah. Jadi bila habis SPM, saya memang mengharapkan saya punya result SPM untuk bawa saya terbang lebih tinggi lah. Padahal kawan-kawan yang lain ni yang memang orang yang lebih kaya sebab orang-orang yang duduk PJ ni biasanya orang-orang yang kaya. Mereka ada dana pendidikan so habis je SPM terus fly. Ada yang sambung bidang baking, ada yang saya tengok ada family yang memang ada orang kata apa, restoran kat luar negara. Jadi mereka belajar bidang untuk sambung bisnes atau perniagaan ibu ayah mereka. Okey, jadi kat situ saya nampak banyaknya option kawan-kawan ni, ramai yang dah fly. Memang ramai. Ada yang sambung belajar jadi doktor, tak perlu tunggu bantuan, tak perlu tunggu ni. Jadi saya nampak dekat situ saya belajar bezanya bila kita sebagai anak kita ada tabung pendidikan untuk kita dan juga bila tak ada. Sangat-sangat ketara. Apa yang saya belajar daripada situ adalah bila saya dah bergelar ibu ayah sendiri, saya memang nekat lah untuk saya make sure anak-anak saya sendiri pun ada tabungan. Jadi ibu ayah memang kena ada tabungan daripada tabungan untuk anak-anak daripada kecil lagi. Bila ada tabungan pula, kita kena tengoklah tabungan kita tu dalam bentuk apa. Kalau kita tak tahu mana nak start off, duit raya ni is a good start lah sebenarnya. Duit raya ni kan something yang bonus, yang extra untuk anak-anak. Dan memang kita sebenarnya kalau boleh jangan ambil duit raya anak-anak lah sebab anak-anak amanah kita. Kalau kita simpan dalam bentuk duit sebagai contoh satu emas ni dia kalis inflasi dan also emas ni dia membuatkan kita punya purchasing power tu maintain lah. Jadi kalau kita target, saya nak anak saya belajar management, nanti kita simpan lah 40,000, kita buat tabungan 40,000. Tuan pun kena sedar, by the time anak-anak dah sampai umur 18 nak sambung belajar, 40,000 tu nanti jadi tak cukup. Sebab purchasing power kita menurun dan juga disebabkan inflasi tadi. Nilai duit yang akan datang nanti tak sama dengan hari ni. Okay, so that's why kalau kita tukar kepada emas, kita target gram, itu jauh lebih baik. So at least, katalah kita target, kita tahu dah kos pendidikan today, hari ni 40,000, kita convert pergi emas dalam lebih kurang 127 gram. So kita target je lah 127 gram sampai anak umur 18. Nanti by the time dah habis kita sampai target kita, kita dah ada 127, 128 gram untuk anak-anak tu, at least nilai emas tu akan melonjak juga. Kenaikan harga emas kan 10% every year secara purata. So dekat situ kita boleh nampak kita punya purchasing power kita kalah maintain. Kos pendidikan meningkat, harga emas pun meningkat. Jadi kita tak rugi dekat situ.